Tura, ɣef lsas n tteswira-agi di Lecɣal 13, bɣiɣ ad d-kkseɣ kra n yimenzayen. Nekk bɣiɣ ad rekzeɣ mliḥ ɣef wazal, ayen iwumi semmaɣ lɛibada mebla lweqt. S imeslayen nniḍen, ad tiliḍ di tilti n Yillu, yerna ad tɛebdeḍ mebla tilas n lweqt. Teẓram, wagi mačči d anejmuɛ n tẓallit yesɛan lweqt i fi ibeddu d lweqt i fi yettfaka. Dɣa mi yekfa, yal yiwen ad yuɣal s axxam-is, ur d-necliɛ ara d acu ara yexdem Yillu. Lameɛna wagi d timerǧiwt di tilti n Yillu s waddud n lɛibada. Ad nerkez tamuɣli-nneɣ ɣef Yillu, ad tt-id-nekkes ɣef wayen i ɣ-issedhayen am lmakla. Ad nekcem ɣer tilti n Yillu, ad neqqim dinna alamma nesla i ṣṣut-ines. Yiwet n tikkelt, lliɣ di tmezdayt i iɛellqen ssaɛa ɣef lḥiḍ, yerna tqubel-d amkan-nni anda ara d-ttmeslayeḍ. Dɣa ameksa-nni yenna-d: "Ssaɛa-agi teqqar-d d lawan i wakken ad nnadi ɣef Yillu." Ameksa-agi ikkes-d imeslayen-agi deg yiwen n uḍris di Tira Iqedsen i d-iqqaren d lawan ad nnadi ɣef Yillu alamma yusa-d, yerna iḥkem s teɣdemt fell-aneɣ. Mačči d ssaɛa i ilaq ad nmuqel i wakken ad neḥbes, lameɛna ad neḥbes mi ara nwali Illu yerra-d i tiɣri. Bɣiɣ ad nruḥ tura ɣer Uhellil 95. Umneɣ ad yili d ahellil ara d-imeslayen i terbaɛt n lɛibada. Ar ɣur-i ahellil-agi d amedya n wamek ara s-sleɣ i Yillu, amek ara kecmeɣ ɣer tilti n Yillu, wa s-sleɣ. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ sebɛa n tseddarin-nni timezwura. Iyyaw ad necnut s lferḥ i Umeɣlal, ad niẓẓif si lferḥ s aẓru n leslak-nneɣ. Acḥal gar-awen i yettṭebbiqen ayagi? Tiẓẓifin. Aṭas gar-aneɣ i yeɣɣaren aḥric-agi acḥal n tikkal, yerna ur nerra ddehn-nneɣ ɣer tiẓẓifin. Yerna kra n yemdanen aɣ-semmin d iderwicen ma yella nettiẓẓif. Yerna ar ɣur-i axir-iyi ad iliɣ d aderwic akkagi wala ad tabaɛeɣ ṛṛay n yemdanen. Iyyaw ad necnut s lferḥ i Umeɣlal, ad niẓẓif si lferḥ s aẓru n leslak-nneɣ. Iyyaw ad t-nmagret, ad t-nmagret s leḥmadi, ad t-neḥmed, ad t-neḥmed s ccnawi. Am akken i t-fehmeɣ, d wagi d anekcum ɣer tilti n Yillu. Axaṭer Tira Iqedsen akkagi i d-nnant deg yiwen n uhellil. Yeqqar-d: "Ad nekcem tiwwura-s s leḥmadi, ifergan-is s ccekran." Ur cukkeɣ ara ad nizmir ad nekcem ɣer tilti n Yillu mebla leḥmadi d ccekran. Yezmer ad tbeddeḍ am win yettewɣaḍen ad tessutureḍ lemɛawna, am 10 iberṣiyen. Lameɛna ur tkeččmeḍ ara tilti n Yillu alamma tebdiḍ ccekran d leḥmadi. Tesɛa mliḥ azal teqsiṭ-nni n 10 iberṣiyen. Sutren lemɛawna, Yasuɛ yerra-yasen-d, ruḥen xedmen ayen i sen-yenna dɣa ḥlan merra. Lameɛna ala yiwen i d-yuɣalen ad yeckeṛ Illu. D wagi kan i icekkren gar-asen i d-yeṭṭfen leslak sɣur Yillu. Ḥlan di 10, meɛna yiwen kan i yettwaselken. Yiwen deg-sen kan i yesɛan anekcum ɣer Yasuɛ. Amek? Ayagi s ccekran, swaswa. Ihi akkagi i ilaq ad nettqerrib ar Yillu. Acḥal n yiseggasen aya, lliɣ sselmadeɣ ayagi, dɣa di taggara yusa-d ar ɣur-i yiwen n gma-tneɣ meqqer. Nniɣ-d belli ttawil awḥid i wakken ad nizmir ad nekcem ɣer tilti n Yillu d mi ara neḥmed isem-is yerna ad t-neckeṛ. Yusa-d di taggara gma-tneɣ-agi ɛzizen yellan di leɛmer-inu. Yumen i wazal n 50 iseggasen, yenna-d d tagi i d tikkelt tamezwarut i d-rriɣ s lexbar belli s leḥmadi d ccekran kan ara qerrbeɣ ɣer tilti n Yillu. Yella d win iḥemmlen Illu. Tiseddarin-nni tis 3 akked tis 4 ssefhament-d ayɣer i ilaq fell-aneɣ ad neḥmed u ad neckeṛ. Axaṭer Ameɣlal d Illu ameqqran, d agellid ameqqran yekka-d nnig yilluyen merra. Telqay n ddunit deg ufus-is i tella, tiqucac n idurar d ayla-s. Lebḥer d ayla-s, d netta i t-ixedmen, lberr d ifassen-is i t-imeslen. Tiswiɛin akkagi i d-qqareɣ, nettcekkir Illu ɣef lehhu-ines, nettḥemmid Illu ɣef temɣer-ines, netteɛbad-it ɣef leqdasa-ines. Yeqqar-d uhellil nniḍen, Illu meqqer, yuklal leḥmadi meqqren. Leḥmadi-nneɣ d tiririt i temɣer n Yillu. Ihi tura, mi ara nettḥemmid Illu yerna ad t-nettcekkir s tiẓẓifin n lferḥ, nekcem ɣer tiltin n Yillu. Tura imeslayen ad beddlen. Muqlet ar tseddart-agi d-itteddun. Yeqqar-d: Yyaw, ad nseǧdet. Wagi mačči d ccekran, mačči d leḥmadi, axaṭer yal awal di Tira Iqedsen i d-ittmeslayen ɣef lɛibada, yettweṣṣif-d addud n lǧetta. Aseknu uqerru, aseknu n lǧetta-nneɣ, aseǧǧed ɣef tgecrar am akka i d-yenna dagi, neɣ ad tḍelqeḍ maḍi zdat Yillu. Ihi lɛibada, uqbel kulci d addud n lǧetta, mačči d ameslay. Leḥmadi d imeslayen, lɛibada d addud. D leḥmadi i ɣ-ittawin ar umkan n lɛibada. Kra n wussan ɣer deffir tenna-yi-d Ruth, aṭas n yimḍebbren di terbaɛt n lɛibada ass-agi, ur ẓrin ara lxilaf gar leḥmadi d lɛibada. Dɣa akken kan ara naweḍ ɣer umkan n tiltin n Yillu, d amkan i ɣer newweḍ s lɛibada, dɣa imḍebbren n lɛibada ad d-ibdu ccna n lferḥ i wakken ad necḍeḥ. Mačči d wagi i d amkan-is. Di teswiɛt-agi, nuḥwaǧ assaɣ lqayen d Yillu. Tura, ad nɣer 6 d 7. Iyyaw ad nseǧdet, ad nanzet, ad nekref tigecrar zdat Umeɣlal win i ɣ-d-ixelqen. Axaṭer d netta i d Illu-nneɣ, amek ara t-neɛqel belli d Illu-nneɣ? S wacu ara t-neɛqel d Illu-nneɣ? Yerna d netta kan i yuklalen, s wacu? S lɛibada, swaswa. Mi ara t-nettɛebbid, nettendeh belli d netta i d Illu-nneɣ. Yerna teẓram ayen akk ara tɛebdem ad yuɣal d Illu-nwen. Ma d aṣurdi tɛebdeḍ, ad uɣalen d Illu-inek. Ma tɛebdeḍ aɛebbuḍ-ik, ad yuɣal d Illu-ik. Yenna-d Bulus aṭas iwumi yuɣal uɛebbuḍ-nsen d Illu s lɛibada. Sakin taṣeddart 7, axaṭer d netta i d Illu-nneɣ, nekni d agdud iɣef yella d ameksa, d ulli-s i ikess ufus-is. D ayen i yessewhamen yerna mliḥ, axaṭer tafyirt taneggarut n tṣeddart-agi, d nettat i d tafyirt tamezwarut swayes i ibeddu uḍris i d-itteddun. Twalam? Mačči kan akka. D acu i d-iqqar ihi di tefyirt-agi? Ass-agi, ḥesset-d i taɣect-is. Melmi ara tesleḍ i taɣect n Yillu? Di lawan ideg ara tiliḍ tettɛebbideḍ-t. Lemdeɣ d akken mi ara d-yili uciri neɣ uṭerǧem n tutlayin, nekkini ur ttqbaleɣ ara ayagi merra kan akka. Daymen steqsayeɣ iman-iw, qqareɣ ma ayagi s tidet sɣur Yillu d-yusa, ma yella d ayen yettwadehnen yerna d awal i d-iṭṭef tura. Lameɛna s umata, ma ayagi yusa-d di teswiɛt n lɛibada, tzemreḍ ad tetḥeqqeḍ belli ayenni sɣur Yillu. D ayagi ara ɣ-imenɛen ad ḥemdeɣ Illu imi sɛiɣ tameṭṭut iḥemmlen lɛibada, yerna tessen ad tecnu. Imi nekkini ur ssineɣ ara ad cnuɣ, daymi ttkalayeɣ ɣef yemdanen nniḍen, ur ẓriɣ ama rran-d s lexbar wid icennun, belli nekni fell-awen i nettkala, ihi awit-aɣ di lewhi yelhan. Ihi, nekk akked Ruth s umata nesɛedday lweqt di tiltin n Yillu yal ṣṣbeḥ yal tameddit, lameɛna llan wussan ur tt-nxeddem ara. Yerna, acḥal n tikkal i nsel i Yillu, nettaṭṭaf-d awal n wafud, n lewhi akked wenḍar. Lameɛna, 90% n imeslayen-agi nettaṭṭaf-iten-id mi ara nili deg waddud n lɛibada. Yerna s umata ur ten-id-nettaṭṭaf ara mi ara nexdem tilas n lweqt i lɛibada. Di lewqat n lɛibada mebla tilas, ideg i ixeddem Yillu. Mačči lmeɛna-s d akken ilaq ad nḍul di lɛibada, lameɛna ur ilaq ara daɣen ad s-nerr tilas n lweqt. D Illu i yeẓran. Ma theggaḍ iman-ik ad tesɛeddiḍ ass kamel di tiltin-ines, ad tesleḍ s lemɣawla i ṣṣut-is. Meɛna ma tenniḍ-as ad k-fkeɣ 35 dqayeq, wissen dɣa ma d lebɣi n Yillu ad d-yemmeslay di lewqat-nni. Ihi Lecɣal ixef 13 d amedya, llan ttɛebbiden Illu, uẓamen, yerna rnan kksen tamuɣli-nsen ɣef waṭas n leḥwayeǧ i izemren ad ten-ssedhun, yerna ur xdimen ara tilas n lweqt. Nutni ur heggan ara ahil, llan ur ẓrin ara d acu ara d-iḍrun mbeɛd. Lameɛna Illu iḥerrek, yerna ixef 13 n tektabt n Lecɣal gar yixfawen merra i yesɛan azal di Lɛahd Ajdid, axaṭer ma yella nezmer ad d-nini dinna i d-ilul leqdic n yimceggɛen. Yerna leqdic-agi ilul-d mi llan ttɛebbiden Illu yernu ẓẓamen. Ihi d amedya. Meɛna ayen yesɛan mliḥ azal, d akken rran Yasuɛ d aqerru, yerna ǧǧan-t yebda-d ccɣel. Tura, bɣiɣ ad kemmleɣ kra ɣer zdat u ad d-mmeslayeɣ ɣef yinig-nni wis sin yexdem yimceggeɛ Bulus. Ad d-naf kra n yimedyaten anda d Yasuɛ Lmasiḥ i d aqerru, yerna ayagi yettwaṭebbeq s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen. Di Lecɣal ixef 16, yettwaceggeɛ Bulus d Silas, mbeɛd kra n lweqt ɣer zdat rnan-d ɣur-sen Timutawes. Bɣiɣ ad rekzeɣ ɣef lḥaǧa axaṭer tesɛa azal, daymi ǧǧet iḍudan-nwen deg yixef-agi 16, iwakken ad nruḥ ɣer Itisalunikiyen tamezwarut i kra n lweqt. Itisalunikiyen tamezwarut, ixef amezwaru, taṣeddart tamezwarut. Tabrat-agi-ni, tlata i tt-yuran: Bulus, Silwanus akked Timutawes. Silwanus d isem nniḍen n Silas. Ihi tlata-agi n yimdanen iɣef ara d-nɣer: Bulus, Silas akked Timutawes, lwaḥid i yuran tabrat-agi i tmezdayt yellan di Tisaluniki. Atah d acu d-teqqar deg yixef wis sin, taṣeddart 6: Ur nqelleb ara ccan ɣer yimdanen, ama ɣur-wen ama ɣer wiyaḍ, yili nezmer ad nessuter deg-wen ad tetkelfem yis-neɣ, axaṭer d imceggɛen n Lmasiḥ i nella. D acu-ten? D imceggɛen. D aniwi merra? Bulus, Silas akked Timutawes. D acu i d ttbut? Axaṭer nutni ttwaceggɛen sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen iwakken ad snekmalen ccɣel mexṣuṣen. Ad d-nuɣal tura ɣer Lecɣal 16. Ihi, ad nɛeddi i teqsiṭ-agi almi d taṣeddart tis 6. Ma tegrem tamawt, deg yixef-agi tettbeddil gar nekni akked nutni. Axaṭer Luqa, amyaru n tektabt-agi, ticki i yella yid-sen iqqar-d nekni, ticki i ulac-it yid-sen iqqar-d nutni. Llan di tmurt iwumi qqaren Asya. Yeqqar-d di tṣeddart tis 6, ɛeddan ɣer Frijya akked tmurt n Galatya, axaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen iqḍeɛ-asen ad beccren di Asya. Ɛni wagi mačči d axemmim yessewhamen akka, neɣ ala? D yiwen n Ṛṛuḥ Iqedsen win i d-iweḥḥan Tira Iqedsen, swayes yefka Yasuɛ lewṣayat i yimceggɛen-ines: Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret Linǧil i txelqit merra. Yenna-yasen: Ur ttruḥut ara ɣer Asya. Acḥal gar-aneɣ ara iḥessen i wayagi? Acḥal n yimdanen qqaren-iyi-d Illu ur d-yerra i tẓallit-inu, qqareɣ-asen ilaq ad teḥṣum belli ula d ala d tiririt daɣen. Ilaq ula d ala ad tḥesbem belli d tiririt sɣur-s. Tura, ad nkemmel. Taṣeddart 7, mi wwḍen ɣer Misya, heggan ad ruḥen ɣer Bitinya. Meɛna Ṛṛuḥ n Yasuɛ ur sen-iɛemmed ara. Ma yella ad nizmir ad d-nefk tteswira i wayagi, teddun ɣer tama n ugafa n tmurt n Asya, lameɛna imi sen-iqḍeɛ Ṛṛuḥ Iqedsen ur sen-iɛemmed ara. Daɣen imi ɛerḍen ad ruḥen qbala ɣer Bitinya, ittwaqḍeɛ-asen daɣen, daymi ur sɛin ara lextyar. Ilaq ad ruḥen ɣer umalu. Dɣa s wakkagi, wwḍen ɣer Truwas. Mebla ccek nutni llan ɛewqen. Ad nɣer d acu i yeḍran i Truwas. Di tṣeddart 9, deg yiḍ, Bulus iwala deg uweḥḥi yiwen wergaz d amakduni, ibedd yerna yettḥellil-it, yeqqar-as: "Ɛeddi-d ɣer Makdunya, ɛiwen-aɣ." Mbeɛd bdan fehmen, akka? Mbeɛd mi gwala aweḥḥi-nni, imiren kan nnuda amek ara nruḥ ɣer Makdunya, neẓra belli Illu issawel-aɣ-d ad nruḥ ad nbeccer dinna Linǧil. Surfet-iyi. Bulus yella d amḍebber n tidet, teẓram amek i ẓriɣ ayagi? Yeṭṭef-d aweḥḥi, meɛna ur d-yenni ara yeẓra, meɛna yenna-d neẓra. Yefreq aweḥḥi-nni akked terbaɛt-is. D wagi i d amḍebber yeṣḥan. Ur yeddim ara leqrar weḥd-s, yenna-yas d acu ara xedmen, meɛna yesla sɣur Yillu, dɣa msefhamen lwaḥid d acu i ilaq ad xedmen. Tura, ur nettkemmil ara mebɛid, meɛna mi ara nmuqel 19 n leqrun-nni i d-itebɛen, tadyant-agi d tadyant yesɛan mliḥ azal di tmezdayt tamenzut. Axaṭer llan di tmurt n Asya, i yettmettilen s umata ass-agi tamurt n Ṭṭurk, yerna tamurt-agi i wazal n 13 leqrun llan d inselmen merra, yerna yuɛer mliḥ i wakken ad d-tafeḍ imasiḥiyen dinna. Lameɛna Illu iwelleh-iten ad ffɣen di tmurt n Asya, ɣer wanda ara ruḥen? Ɣer Uruba. D tagi i d tikkelt tamezwarut ara yaweḍ Linǧil ɣer Uruba, yerna d imceggɛen n wat leǧnas i yewwin Linǧil ɣer dinna. Mi ara tmuqleḍ amezruy ɣer deffir, d anta tamnaḍt i iḥerzen liman amasiḥi s ṭul n leqrun iweɛren? D Uruba. Seg wanta tamnaḍt i d-ffɣen yimceggɛen imezwura ruḥen ad beccren? Di Uruba, swaswa. S imeslayen nniḍen, Uruba tella tesɛa amkan mexṣuṣen deg iɣawasen n Yillu i d-itteddun. Bulus d Silas llan ur ẓrin ara ayagi. Meɛna Ṛṛuḥ Iqedsen yeẓra. Lukan i ttkilen kan ɣef wahil-nsen d lekyasa-nsen, tili ɣelḍen deg wayen xedmen. Lameɛna, Illu yebɣa i wakken Linǧil ad yaweḍ ɣer Uruba di lweqt ilaqen, i wakken ad ireṣṣi liman amasiḥi dinna. Lḥaǧa nniḍen i yeswehmen d akken mi akken i wwḍen ɣer temdint n Filibus, Cciṭan yerfa aṭas fell-asen. Ma tecfam, Bulus yella yeẓẓul ɣef tmeṭṭut-nni taklit i yettkacafen, dɣa tettwaserreḥ, daymi imɛellmen-ines xeṣren iṣurdiyen i s-d-nettawi tcewwaft-agi, dɣa tamdint s lekmal tenhewwal. Bulus d Silas ttwaṭṭfen, ttewten yerna ttwaḍeggren ɣer lḥebs yakk yettwaɛassen aṭas. Ayagi mačči d ayen meɛqulen, axaṭer lukan ad nmeyyez ayagi, ayen d-yeḍran akka ur t-iqebbel ara leɛqel. D acu i d ssebba-s? Axaṭer Cciṭan yella yerfa mliḥ, axaṭer kecmen-d yimkeččmen ɣer wakal-ines, twalam? Yenna-d Bulus, yerna aṭas i t-id-issefhamen s wudem yemxalafen, deg Kurantiyin tis snat, yenna-d Bulus belli Illu iceggeɛ-d lmelk n Cciṭan ad yi-iwwet, yerna yeẓẓul tlata n tikkal, lameɛna Illu yenna-yas-d ala, ur t-ttekkseɣ ara. Aṭas n usefhem yemxalafen i yellan i wayagi, lameɛna ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ yerna d ṛṛay-inu, d akken lmelk-agi yeskaray-d ccwal i Bulus di yal tamdint iɣer ara yaweḍ ad ibeccer. Imceggɛen nniḍen ur d-ɛacen ara ayagi. Ulac tamdint iɣer ara yaweḍ Bulus anda ur yettkar ara ccwal. Ttwaliɣ belli d lmelk n Cciṭan i yellan deffir n wayagi, yerna ayɣer Cciṭan i yerfa yerna aṭas? Axaṭer kecmen-d inekcamen s akal-ines. Sakin ad nẓer daɣen belli Illu iger-d iman-is, yerna s wudem yessewhamen iceggeɛ-d zzelzla, yenhezz lḥebs, ldint tewwura, dɣa ttwaserrḥen imeḥbas, twalam? Ayen akka i d-yeḍran di temdint n Filibus, d ayen yesɛan azal yerna yeɛnan ama d Illu ama daɣen d Cciṭan. Lḥaǧa nniḍen i ilaq ad nẓer, Bulus yettwaqḍeɛ-as ad iruḥ ɣer Asya. Mbeɛd kra n lweqt di Lecɣal 19, ad naf belli Bulus iruḥ ɣer temdint n Afasus yellan d tamdint meqqren di Asya, yerna di temdint-agi i d-yewwi leqdic-ines aṭas n lfakya, kter n tiyiḍ. Ilaq ad nmeyyez ɣef wayagi, lukan uqbel i iruḥ ar dinna ur d-ttili ara wannect-agi lfakya. Axaṭer akal yella ur yewjid ara. Yemmeslay-aɣ-d Yillu i nekk akked Rut kra n wussan ar deffir, yenna-d: "Ad ken-ceggɛeɣ ɣer imukan anda yettwahegga wakal." Yerna yenna-yaɣ-id: "Ad ken-ceggɛeɣ ɣer imukan ara ken-iswehmen." Yerna nwala ayagi yeḍra-d, nella di Briṭanya ilindi, dɣa nruḥ ɣer kra n imukan ur nettextir ara lukan d nekni. Yerna nwala deg imukan-agi lfakya meqqren. Lukan i nextar anda qwan lɣaci akked imukan yettwassnen, tili werǧin ad nili dinna. Yelha. Ǧǧet-iyi ad d-kfuɣ s lewṣayat ara wen-d-fkeɣ ɣef kra n ccuruṭ yellan d lsas yerna isehlen, i nuḥwaǧ ad nesnekmal, i wakken ad nili d wid izemren ad slen i Yasuɛ, netta yellan d aqerru n tmezdayt. Zemreɣ ad wen-d-fkeɣ tiseddarin, lameɛna ulamek, ad wen-d-fkeɣ kan anda llant, kenwi nadit-tent. Tamezwarut, ilaq ad testeɛrfeḍ belli tuḥwaǧeḍ ad as-tesleḍ. Ilaq-aɣ ad nesteɛref s lmeḥwiǧat-nneɣ. Tis snat, Yenna-d Bulus deg Ṛumaniyen 12: "Qeddmet lǧettat-nwen d asfel yeddren, iwakken ad tǧedded lɛeqliya-nwen, s wakkagi ad teẓrem lebɣi n Yillu." Ihi d wagi i d amenzay, ma yella nebɣa ad nẓer lebɣi n Yillu, tewwi-d fell-aneɣ ad neɛzel tudert-nneɣ i Yillu, yerna ad s-nqeddem lǧettat-nneɣ d asfel. Ilaq ad nqeddem lǧettat-nneɣ d asfel ɣef uɛalṭar-ines. Tis tlata, di Matta 16 tella tẓallit-nni i yeẓẓul Yasuɛ, yellan d amedya. Yasuɛ yenna-yaɣ-id: "Ẓẓallet akkagi: A Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, isem-ik ad ittwaqdes." D acu-t ihi wayagi? D lɛibada, ad t-neɛbed. Ad t-neɛbed, wa s-nini: "Isem-ik ad yettwaqdes." Ma d taẓallit tis snat i yeẓẓul, ad nekcem di lmeqsudat n Yillu. Mačči d lebɣi-nneɣ ara yennekmalen, lameɛna d lebɣi n Yillu ara yennekmalen. D acu i d lebɣi-s? D akken tagelda-ines ad d-tas. Ur nezmir ara ad nettraǧu deg Yillu ad d-yerr i tẓilla-nneɣ ma yella ur nekcim ara di lmeqsud-ines i yellan d akken tagelda-ines ad d-tas ɣer dagi, ɣer lqaɛa. Sakin, lebɣi-k ad yeḍru. Lmeɛna-s, ay Illu, mačči d ayen bɣiɣ, meɛna d ayen tebɣiḍ. D ccuruṭ-agi i d lsas. Sakin deg Ṛumaniyen 8:14, iqqar-d di tseddart-agi: "Wid akk i yesselḥay Ṛṛuḥ n Yillu, wid akk i yesselḥay Ṛṛuḥ n Yillu, d arraw n Yillu." Ihi ilaq ad nuɣal d imdukal d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ Iqedsen mačči kan d tamusni, meɛna d timmad. Ula d netta d timmad, am akken yella ubabat d umemmit. Ihi ma tebɣiḍ ad k-isselḥu Ṛṛuḥ Iqedsen, ilaq ad tiliḍ d ameddakel-is. Ilaq-ak ad as-tesmeḥsiseḍ. Netta ur yettḥettim ara. D aḥnin i yella. Yeshel ad t-tesḥezneḍ, yerna yeshel ad t-tesnuɣniḍ. Sakin, lḥaǧa nniḍen ara ɣ-ifken ṭṭmana, ssenqad di Tira Iqedsen ayen akk i tettamneḍ belli d abeggen neɣ d awelleh n Yillu, ssenqed-it di Tira Iqedsen. Axaṭer Tira Iqedsen merra d Ṛṛuḥ Iqedsen i tent-id-iweḥḥan, ihi ma sɣur Yillu, netta d-iweḥḥan Tira, ur k-ittwellih ara a wayen ixulfen Tira. Akka, ad asen-d-ɛiwdeɣ s lemɣawla. Steɛṛef s lexṣaṣ-inek, qeddem tafekka-inek, kcem di lmeqsud n Yillu yellan d tisin n tgelda-ines, err lebɣi n Yillu d lebɣi-inek, ili-k d ameddakel n Ṛṛuḥ Iqedsen. Sakin, ssenqad yal lḥaǧa ɛla ḥsab n Tira. Tura, d acu i izemren ad ɣ-yili d aɛewwiq? Ad d-fkeɣ kra deg-sen. Amezwaru yakk deg-sen, d zzux-nneɣ s yemdanen. Ttwaliɣ belli d wagi i d ugur meqqren. Sɛeddaɣ lweqt di leqdic-inu anda i umneɣ belli ffɣeɣ i lebɣi n Yillu, yerna wwḍeɣ ɣer yiwet n teswiɛt yeččuren d iɣeblan. Muqleɣ ɣer deffir yerna steqsaɣ iman-iw amek i d-yeḍra wayagi. Ufiɣ-d belli ssebba-ines d zzux deg-i. Ttwaliɣ s umata belli lexdeɛ merra i d-ittilin di lǧetta n Lmasiḥ, yerna ayen i ɣ-ittawin ɣur-s, ayagi d zzux. Lukan ur nettzuxxu ara, werǧin ad nettwaxdeɛ. Ihi ugur akk meqqren i wakken ad nsel sɣur Yillu, d zzux-nni n umdan yellan deg-neɣ. Semmant-as Tira Iqedsen zzux n temɛict. Ad tebɣuḍ ad tettekleḍ ɣef yiman-ik, ur tettkalayeḍ ɣef Yillu. Mi yettwajerreb Yasuɛ i wakken ad d-iɛelli iman-is si lǧameɛ iqedsen, yugi ayagi. Ɣas yezmer, ur t-ixdim ara axaṭer ur yebɣi ara ad d-ibeggen tazmert-is, ma ur d-yekki ara wayagi sɣur Yillu. Sakin, llan daɣen iɛewwiqen nniḍen, ad ten-id-bedreɣ ma tebɣiḍ aru-ten. Iɛewwiqen n lɛadda, neɣ leɛwayed, teẓram? D lɛadda i yettuɣalen d leɛwayed. Mačči merra lɛadat diri-tent, mačči merra leɛwayed diri-ten, lameɛna mi ara tent-ntabaɛ kan akkagi, nesruḥuy lebɣi n Yillu. Ttwaliɣ belli d leɛwayed-agi i yellan d iɛewwiq i wegdud-nni n At Isṛayil di lweqt-nni n Yasuɛ, i wakken ad t-qeblen d amsellek. Sakin iɛewwiq nniḍen, d tugdi. Llan waṭas n leṣnaf n tugdi. Tugdi n umdan, d acu ara d-inin yimdanen. Ttwaliɣ belli aṭas mliḥ n yimasiḥiyen leḥḥun kter s tiktiwin n yimdanen wala s ixemmimen n Yillu. Wis sin, ad nagad ayen ur nwulef ara. Werǧin i t-nexdem akkagi uqbel. Ɛni ur nxeddem ara ahil? Ɛni ur nettheggi kra? Amek ara nẓer d acu ara nexdem? Eǧǧ kan dɣa ad twaliḍ d acu ara yeḍrun. Sakin, ad tagadeḍ ad tettekleḍ ɣef wayeḍ. Ttwaliɣ belli aɛewwiq-agi meqqer. Nekni ur nebɣi ara ad nili d wid yettkalayen ɣef Yillu. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa ɣef wayagi. Aẓar n ddnub mačči d lebɣi d akken ad txedmeḍ ayen n diri. Meɛna d lebɣi ur tettkalayeḍ ara ɣef Yillu. Teẓram di leǧnan n Ɛiden, Adem d Ḥewwa d acu i ten-ideggren, bɣan ad uɣalen am Yillu. Ad ẓren lxilaf gar ccer akked lxir, ayagi ur diri-t ara. Meɛna ayen iɣelḍen bɣan ad awḍen ar wayagi mebla Illu. Ihi di yal tikkelt ara nebɣu ad nexdem lḥaǧa mebla Illu, ilaq ad neḥṣu belli ayagi d ttbut belli sselṭen fell-aneɣ ddnub. Tura ǧǧet-iyi ad d-jemɛeɣ awal. Mi ara d-heddreɣ, yezmer lḥal ad tiliḍ tuḥwaǧeḍ ad tesneqdeḍ iman-ik daxel. D acu i d iɛewwiqen meqqren? Zzux, zzux n temɛict. Wis sin, lɛaddat, leɛwayed. Ttwaliɣ aṭas n leḥwayeǧ i nxeddem di tmezdayt, mačči axaṭer yenna-tent-id Yillu, lameɛna uɣalent d leɛwayed akkagi i tent-id-nufa. Ttwaliɣ belli amdan yuḥwaǧ 5 iseggasen i wakken ad ikcem di lɛada n ddin. Lliɣ d waṭas n trebbaɛ i yebdan s tezmert n ṛṛuḥ, meɛna 5 n iseggasen mbeɛd kecmen di leɛwayed n ddyana. Sakin mi ara ttagadeɣ imdanen, tugdi n wayen ur wulfeɣ ara, akked tugdi d akken ad ttekleɣ ɣef Yillu. Ilaq ad nesseɣleb fell-asent. Yerna ad d-iniɣ, d nnfeɛ-nneɣ ma nexdem ayagi.